Njuah-njuah man bandu, kekelengen kami, perpulungen GBKP Runggun Tugu. Ras kesempatan enda kami temanndu moderamen GBKP, ermeriah ukur kerkaitan eteh kami maka i bas waktu dekat enda, kam kekelengen kami kerina erbahan acara lelang kerja rani. Rikutken Pustaka Si Badia maka kerja rani enda e me salah sada cara si isuruh Dibata man kalak Israel guna nggeluh si tatang-tatangen. Agak unik memang erkiteken kerja rani enda imulai i bas masa-masa sulit, termasuk i padang gurun. Tapi kerja rani enda me salah sada dalan kalak Israel untuk ikut berpartisipasi si tatang-tatangen i bas masa sulit, semaka arah kerja rani enda ras kebersamaan kalak Israel enda, banci kalak Israel melewati padang gurun, melewati masa sulit dengan kebersamaan yang sangat bagus. E maka kerja rani enda me salah sada ka i bas gerejanta GBKP, dalanta kerina perpulungen guna si tatang-tatangen nehken dahin pelayanan i bas gerejanta. E maka kami temanndu moderamen GBKP, ertoto man Dibata, sehat-sehat kam kerina, amin gia lit denga persoalan-persoalan nggeluh si langa erdungdung, masa pandemi, masa krisis, tapi enda me dalanta nuduhken kiniersadanta belang-belang GBKP, gelah kesuliten-kesuliten enda banci siatasi bersama. Sehat-sehat kam kerina teman kami, jujuri Dibata ndeher rejekindu, gelah arah lelang kerja rani enda reh buena dalanta si tatang-tatangen ras ngelitken program pelayanan si erbanca kita kerina megegeh se-GBKP enda. Bagenda me kata kami, mejuah-juah kita kerina, ras salam i bas kami temanndu moderamen GBKP. Bujur.